Черкестен сөйлөйүбүз, күн жакшы болсун, баалы радио тыңдаучулар. Эфирде Республикалык радиодун Ногай бөлүгү. Баслайбыз Жүрөктөрдө жашайды деген радио берүүбүздү. Халктын тарыхында өмүрлөргө өктөмлүк туудура турган адамдардын атлары бар. Сондайлардын бирисi Сыраждин Батыровдун аты болот. Арияклы зегенли адам, этнограф, суретчи, скульптор, жыршы, композитор Сыраждин Батыров бек жаркын, ама өкүнүшкө кыска жашоо жашаган. Быйылгы жыл биздин баурдасыбызга мерекелүү болгуда. Ол быйыл 70 жашына толгуда. Ама анын өмүрү кыска болду. Ол бу дүйнөдөн жашай кетти. Бу Алемет адамның аты узган өмірдің 80-ші жылларына байланысты. Оның аты Сыраждин Яшай тұрып заңыраған. Сыраждин Батыров Вышиталовка селосында, ол Дагестан Республикасында 1951 жылдың 4-ші көкөк айында туған. 1971 жылда Джималь атлы өнершілік училищесін бітірген. Россияның суретшілер союзының ағзасы, Дагестанның өнершілігінің атқазанған әрекетші, көплеген республикалық, салай россиялық көрсетулердің қатнасушысы болған. Живопистің түрлі жанрларында ясаған суретлерінің көбісі Ноғайдың маданиятына, бұрынғы өмсөлігі яшауына бағысланғандар. Оның әрбір құлығында халқына көкірекке сыйдырып болмас сүйу сезіледі. Оның қалемінің астынан көплеген белгілі халық ансамблінің киімлерінің эскизлері шыққандар. Олар сау дүнияға белгілі Лезгинка, Вайнах, Дагестан, Айланнай ансамблер боладылар. Сыраждин тек суретші туыл. Ағаш пан құлығы тұтаған ұста да болған. Фольклоршы Сыраждин жүзден артық бұрынғы сазларды иған. Бұрынғы биулерден алып бұрынғы міллет саз алатларды янландыруда икон құлықлар жүргізген. Оның Каршегу мен Қырым, Аштархан, Қобан, Эмқараноғай биулер яңыра бастан түзілгендер. Оларды сөйледі, оның өзімен түзілген Айланай ансамблінің репертуарында қолданадылар. Түнеуінлерде барсымен сүйдімлі Сыраждин Батыровтың мерекесіне аталған амаламалар Дағыстан Республикасында оздылар. Енді әлеметі реставрацияда өткен суретлердің көрсету қараушыларға деп ашылды. Ол амаламаларда біздің хабаршымыз Фарида Сидахметова да болып қайтты. Бүгін біз іс жолдасымызды Яне қонаққа шақырғанбыз. Байлы радио тыңдаушылар, бүгін бізде Яне Фарида Сидахметова, ем біздің бүгінгі хабарымыз Сыраждин Батыровтың ақында, неге десең, түнеулері Дагестанда оға оның несіне яратушылығына аталған икон, амалама, көрсетулер, қайдам сөйлесулер озған. Ем Фарида, сен өзің тағы Яне басынан қайдам көрген болсаң, мұтылған, көзіңге ілінмей қалған суреттерді көрмеге, оның эскизлерін көрмеге амал таптық, соның ақынан айтсаң екен. Қайда үлшімде зат яңылықларымын қайтып озды да сөз көрсетулер бек икон мәнілі амаллама болды. Өкінішке Сыраждин бізім арамыздан тез тайды. Яшауында ол өзінің мұны сондай икон көрсетуін көрмеген, үлгіре алмаған. Ама 150 құлық яңыдан реставрация етілген көплеген суретлерді мен бір заманда көргенмін. Ама олардың заман өтөді, сапаты таяды. Ем бек икон үлісін Дагыстанның Ногай районының администрациясы қосқа. Ем оның бекесі Бельгияда яшайтан баронесса Ақлыя Алякберова Батырова. Ол өзі игі яшайды. Қызы да баронесса Айбике Виктория. Олар өз ақшаларын шығарып сол суретлерге живопись құлықларына ем эскизлеріне Москвада, ем Махачкалада реставрация етіп, оқылық бірнеше ел бардырылған, не десе реставрация деген бек икон құлық, ем бек қиын құлық. Оның Сыраждиннің, оның суретлерінің сырлары, оның бізім Ноғай ерлерді, Ноғай адамдарды қайтып көрсеткені, ол өлшемсіз бізім халықтың байлығы, ол өмірлерге қалған зат. Ем
министр культуры, да, Астана министр культуры Зарима Бутаева, о музейде Патимат Гамзатова атлы музейдің басшылары, Сраждиннің оқытушысы ошығып айтты. Егер Сраждин 70 жасына толған болса, мен неше жасымда екенмін деп оны есіне түсіріп, көплігін адамдар көз жасларын аяй алмайдылар. Икон-икон айтулы суретшілер Ибрагим Халил Супьянов, Абдул Загир Мусаев, тада оның бірге құлық етіп баслаған, айқасқан, оқыған Джамал атлы училищеде, суретле училищеде оқыған адамдар естеріне түсіріп, оның Сраждиннің искусствоведі бар Татьяна Павловна Петенина деп өмір бойы тек Сраждиннің өнершілігімен қарлейді. Оның ақында көплігін мақалалар жазған. Ол да яңларда мен ауырып сол амалама үлгіреймін деп ол өзі жүргізді, өзі сөйледі. Ем өмірі бойы Ноғай халқына разылықты білдіреді. Сондай ұлы адамды сосы халықта ол туған, не десе Сраждин тек суретші туу. Ол Айланай ансамбльдің ұйғынлаушысы. Ол хореограф Айланайға биулер салған. Ол Айланайға костюмлер тіккен, киімлер. Емтек Айланайға туыл. Лезгинка ансамбліне, Байна ансамбліне. Көплігін Дағыстанда, Чечняда, Каракалпакияда Айғулаш деген ансамбліне ол өзі эскизлер етіп, ем сол эскизлер яңыдан ярқырап салынғанлар. Міні алдымда, міні көз алдымда, о қайдай көрсету, міні менің алдымда болайық. Мен бізім Рашид Токов оператор менімен барған, мен айтам Рашид, сен ана затларға сөйлеген неге еткен адамдарға көп ес берме. Сен құлықларды соқ, құлықларды соқ. Оны көрсетпе керек халыққа, не десе, бізім халық көбісі көрген жоқ. Ем мен ойланамын, о музейді міні мынадай көрсетуге оғадыр халқ елғаны о бірінші болар. Міні Асет Құмыратова қайтып зал толы болды. Мында да солай. Мен бірерде міні суретлерді қарама Алимат. О суретпен көзбен көзге ялғыз қарама керексің. Ама төгірікті адамдар ұрылдайдылар. Ну, өзің сол суретке қарап ойланма заман да жоқ. Бәрі суретлерді көрме. Мен үлгірмедім. Мен көшелге де айтамын. Бір зат ақында өкінемін, әр бір суретке янасып қарады. О, заман керек. Заман керек. Мен бүтінде мен тек тек қатынасушы болып барманды, ма өзімнің құлығымды етпей керек. Бек игі сөздер айттылар. Министр культуры болсын, басқалар, бәрі сөйлеген адамдар осы Сраждин қайдай биік ем жоғары адам болғаны, қайдай оның ярық көңілі, емсо дүниядан замансыз тайғаны, ақында икон міні жүрек сезімлері мен айттылар, ем ол затты да бізім халық білсін, есітсін, көрсін, тада сосы адам көп яғынан да зейінлі адам. Мен де сөйленді айттым, мен айтам, мында көплеген адамдар айтадылар, Сраждин қайдай суретші болған, қайдай хореограф болған, қайда киім тігуші болған, мен оны қайда жазушы болған ақында айттым. Оның албасылы деген повесті қайда жоғары мәнеде тұтады. Ол о повеспен не зат айтқысы келген халқына. Қайда о қышқырған, елаған, о албасылы, о бір яқтан Сраждиннің өзінің жүрегі, көңілі, ем ол бір яқтан бізім халықтың намысын, намыс заман, ол заманларда, со 80-90 заманда халықтың әлімінің ішкі дүниесі әлі де ашылмаған. Ем халық со албасылды өлтіріп, өзінің намысын, албасылды олар аңламайдылар, олар оның қорқадылар, намысынан да адам қорқады. Ем намысын өлтіреділер, тек сонан қорқпас үшін. Көздерін яуып, болмасын со бізім арамызда. Біз оны аңламаймыз, біз оны қорқамыз. Ем албасылы ол Сраждин өзі де, оның сөйтіпті замансыз
yaşaudan tayganı da bütün de ol kadriya dünyadan taygandan son büyük köp kuşluk kaygırgan özü de köp suretlerin de yakkan em özü de so yaşauda ol 40 yıl yaz 40 yılın içinde 150-200 yıl yaşağan 4-5 adamın yaşağın yaşağın. Onun bizim halkı o kayday adam bolğanın belki bugün anlarlar de oylanamın men. Mene bir ay bolyak o выставка Махачкалада Дагыстанның музейіне. Son mayanın 15-inde o suretlerdi bärinde akelip rayonga İkon körsütü etip salay halk körsün dep em ol suretler bizim tereklide qalayaqlar. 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 Qayerde turyaq ekenler, qayerde saqlanyaq ekenler. Olar hali mini azırlaydilar mekan. Olar bir mekan tapqanlar, bos mekan. Madaniyat quluqçuları, administratsiya so mekandı sosu kunge azırlep, onda suretlerdi saqlaw uşun temperaturny rejim dep aytılar. Ol yazda ısı bolmasın, kısta soğuk bolmasın dep oğa sondayda amal o kartlardı, suretlerdi alı de 200 300 500 yıl olar yaşama boladılar. Tek mini zaman zamanımın olarga restaurasiya etilse em yıldan yılğa sırajden özü bek osal yaşaytardı. On yaşan yeri de yok. O rayonda bolsa Narbekedin üyinde turgan özünün Sırajdin aul dep aytılar da hali Vyshy Talovka aulında aptesinin üyinde turgan ol biz o Elgezer dep aytamız. Ne desi ol Indiyat bek Siyotan edi. Em 80-nji yılda Indiyada festival bolgan zamanda ol bargan Indiyadı körgön em özünün suretlerinde ol zatlardı etken em as asıp da bile tanedi, kolunan bar zatta kele tanedi. Kiyim de tıgıp, özün kiyim, özü tıge tanedi. Millet kiyimmen, dor basıman, özü kiyiz basıp, onu tıgıp, sütüp yere tanedi. Elbette o zamanda, 80-90 yıllarda, o 91 yılda dünyadan taydı. Oğa bir alimet adım gedip, karay tanediler, onu anlamay tanediler. Mına appak şaşı, koyu şaşları, özü boyu da büyük. Aylanaydın ansamblin o konsertlerin özü olar Narbek ekeler yürgüste tanedir. O ak kostüm giyip babıçkasının sahna çıksa halk ah di tanedir. Niye desi? Nu eş bir usamana demedi sırajdin. Usamağından korkadılar. Sol taşlanadılar. Dur sanladın sen beni niye desi? O zaman da onu köpler anlamay tanedilar. Sonu şun yürögü dayanmadı. Kenede sırajdendi köpler süygönler, barsa süygön borlar. Nege desen, anlaman şun ol köngülü aşık, ademge yanıplı. Mine bir yerde boladı, kılığın arı bülgün şun ademlik yaktan biraz osal boladı. Sırajdendin adamlık kasetlerde bek bari sotu mu? Bek. Ol sondayda mine Narbekem aytı ma? Ol sondayda aşık, sondayda yarık. Бәрі соңғы затыман бөлісі ек. Ас асып, бүйтіп, Айланайдың салғай оркестріні бір кішкені кесек еттін, өзі қолыман лагман еттіп, яслышаларында салып, бүйтіп, ұлыслап, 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 аны яс артистлерді, өзінің янында яшаған тұрған адамдарды сүйтіп, сүйтіп берет анеді. Ол бек, мұны, yarık көңілі ем кең адам болған биік ем кең бәрі яшауында мына өмір өзінде болған соңғы затын берек байлайық тек сол халық үшін халық үшін бек қайғырған ол тіккен киімлерін әр бір әшікі деп айтадылар ол тасларды ол сәдеплерді қайтып ол естірген Москвадан со костюмдар тығып әкелгенде дейді Нарбек айтады бір со маданият үйінде бір икон бір ескі бильярдный стол бар еді дейді сол затларды үйіп бүйтіп тастағанда сол столдың үстіне дейді алы ясыл қайдай тек түс жоқ ләл йогурт ләл йогурт дұрыс айтасың
сондай да ярасық, бізім көзіміз батлап кеткендей болды дейдіңдер бике. Сол костюмдерді әр бірісін соны тігіп салып, әзірлеп, емі сол костюмдерді біраз яңыртып, нетіп, сыраждинің қолыман тігілген деп, айланай әлді сақлайды. Әлбетте олардың яң костюмдерді бар. Ама айланай салған бию, сыраждин салған биюлер, сыраждин тіккен костюмлер, оларда мені бетіп қалтырап сақлайдылар ол затты. Нетпесін деп, не десе, өзің білесін, ол зат не зат? Шиберек тозады. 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 Ауады, шириды. Ауады, түсіді, ашы, шириды. Соны сақлаймыз деп, үлгі етіп, әледілер, соқ қарайдылар, келіп янасып, оны сыйпайдылар, сыраждың қолын тиген деп. Ең басты, ол менің туған ерлерім. Сол шөлімді, сол кен, ана сызықты көрсем алдымда, ер мен көк, расатан ерді, ол маға еңді икон күш береді. Ел болды. Кеше күндіз құлық еттік. Мен үш күн, үш кеше мен ұйқыланда жоқпын. Заманда еген емеді, заман болмады. Не десе, міне келген дұқта, үш сәтте келдік, біз құлыққа кірдік басымыз бұны. Кірістік құлыққа. Елбетті. Со сүйген әдемлерімді жолығып, олармен айқасып, Нарбике Муталапова, бізім Россияның мәдениетінің сыйлы құлықшысы, онымен бір күн интервью жаздым. Ол бастап Асият ақында айтты, Сыраждин ақында айтты, қайды олармен өмір бойы айқасып келген, әлбетте Сыраждин бек ерте тайды, 40 жасына Тегеран бір толған заманда. 30 жыл ол бізім арамызда жоқ, ама оның есі яшайды. Асият өзінің қайдай үлесін қосқан. Екінші күн таңнан тұрып, Тереке мен Махачкаладың арасы бек қиылы ер. 4 сағат жүресің онда жолда. Онда келіп те бас деп о көрсету, икон сыраждың көрсету. Соң бір тоқтаусыз үшінші күн ноға анда дастаның ноға район администрацияның басшысы Мұхтарби Аджиковпен икон интервью жаздым, не десе о яңларды Дағыстанның басшысы Сергей Меликовпен жолығып, со бізім ерлердің мәселелерін көтеріп, сол мәселелер қайтып шешілегін ақылда жолларды ізлесіп, емін яңларда олар өткен 20-шы жылдың тамамларын да белгіледі. Бек көп қызықлы, бек көп мәнелі затлар айтты. Сөйтіп міні сондай да биік көңілім мен, сондай да икон қуанышым, қуанышым жүрегіме толмайды. Қайтып әлі міні алдында міні предвкушение деп айтамыз, со міні қайтып о материалларды етелімді, міні телезейді жүрегім, асығамын сол хабарды халыққа еткерме. Сыраждин жазық жүректерде әлбетте яшайық, Аллах енетілетсін, Аллах Аллаутала енетін берсін Сыраждинге. Ама кенеде біз өктемсейміз, бүгінгі күндерді еске аламыз, бір күнді естен тайдырмаймыз, сондай игі, ярасықлы, ярқыраған жұлдызларымыз біздің милетте болған. Ем, яшасын ноғай халқы Фариды. Сондай адамдар енді де тусынлар милетімізді. Сау бол. Сау бол сен де, біздің радио тыңдаушыларының есіне мен салама, бұл бізде қонақта менің жолдасым, журналист, шайыр Фарида Сидахметова. Сыраждин Батыровтың әлемет ярық қызықлы, бай, ама қысқа яшау жолы біздің қайсымызға да көрін болып өмірлерге тұрақ. Сосындай әдемілер, олардың яшауы, еткен ісілері естен еш кетпейік. Ятқан ерің ярық болсын, Сыраждин. Ерлаш десең, ерлар едім, домрам шегім үзілген. Айчы десең, айтар едім, сөзім дерті бұзылған.
айчы десең айтар еді. Sözüm derdi bozulan, irin ayğır yerlerdim, yuvam bağım kesilgen. Hasret kengü sorar idi, sakalsız da akıl yok. Hasret kengi sorar idi, sakalsız da akıl Bileyim bir edim, bilerim soyulan. Tartıp diye soyar edim, yanda kara diyek soyar edim, yanda kara kızda Akdigizni töserdim, zaman yetip bozdurgan. Ortekimdi şerterdim, kınaribim özülge. Ortekimdi şerterdim, kınaribim özülge. Katlamamdı yasar edim, tandır söngün tezek Bazalıp yırlar edim, yarlı tülüm baylanlan. Davazalıp yırlar edim, yarlı tülüm Bale, yoldaşlar, sonuman yüreklerde yaşaydı dep atalgan radio berumuz sonuna keldi. Biz sizden amanlasamız, yaxşılıqpan qalınız.